Talboy muna. Hi, ano pangalan mo? What's your name? English po ba siya, ma? Tagalog po. Maging winner, sabihin po. Happy birthday, kailangan tuloy-tuloy dapat. Okay, set na po. Ready, get set, go! Happy birthday, Ita! Ready, get set, go! Happy birthday, Ita! Palakpakan naman natin. Simon! Hulaan ko. Nasa line of 2. Wow! Wow! Yan lang mga natin. Okay, okay. Si Mang yung kanina kumakanta dito. Oo, siya po, siya po. Ikaw man dali. Muntik na akong makatulog eh. Move forward tayo ng Instagram. Ready, get set, go! Happy birthday! Ready, get set, go! Happy birthday! Ang ganda dito talaga yung serious talaga. Wala na. Higil pa lang na. Talo ka na. Okay, happy birthday, Ethan. Tuloy-tuloy po. Ready, get set, go! Happy birthday, Ita! Talo ka na. Talo ka na. Kinarin pa. 36! Ayan, palakpakan naman natin. Mas mataas ha? Mas Hindi ka mataas. naawa. 36. Hindi na ka... Happy birthday, Ita! Ready, get set, Happy birthday, Ita! Ilan? 11 po. Ilan?